Presiden Jokowi mengumumkan pemerintah memutuskan untuk melonggarkan kebijakan pemakaian masker. Masyarakat yang sedang beraktivitas di luar ruangan atau berada di area terbuka yang tidak padat orang diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker. Namun untuk kegiatan di ruangan yang tertutup dan di transportasi publik, masyarakat diwajibkan tetap harus menggunakan masker. Kemudian bagi masyarakat yang masuk kategori rentan seperti lanjut usia atau memiliki penyakit komorbid, Presiden Jokowi menyarankan untuk tetap menggunakan masker saat beraktivitas. Kemudian Presiden Jokowi pun mengimbau bagi masyarakat yang mengalami gejala batuk dan pilek agar tetap menggunakan masker ketika melakukan aktivitas.